Malawi Brief. A Jomo Osman amene ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre komanso ndi a chipani cha dpp azuzula ma membala makamaka akuluakulu a chipani chimenechi cha dpp posaganizira anyamata awo o kapena anthu awo amene anayenda nawo limodzi mu nthawi ya kampeni. Iwo anakumbutsa akuluakulu a chipaniwa kunena kuti kupanda anthu ngati amenewa sibwezi pano anthuwa ali m'boma choncho pakufunika kuwaganizira kapena kuwakumbukira chifukwa pano mukulankhula kwawo akuti iwowo akuluakulu a chipani cha dpp amenewa apeza azinzawo ena zomwe zili zosayenera. Tamverani izi. Ah, ndikhulupirira kuti tonse tili bwino. Ine lero ndikufuna ndiyankhule izi ngati mmodzi okonda chipani cha dpp. Akuluakulu omwe muli ndi mphamvu, omwe muli ndi kuthekera, chikumbumtima chizikugwirani. Panopo ni miyezi 5 to miyezi 6, kuli achinyamata ambiri, kuli azimayi ambiri, kuli azibambo ambiri omwe anatumikira chipani chili mtima wawo wonse. Sitinena kuti ndiye kuti anthu amene wawa ndi oyenerera kuti azigwira ntchito pena paliponse, koma mukakhala mudziganizira kuti Amalawi anatikhulupirira chifukwa chani. Mulipo anthu angapo mufuna mubwerezenso ma mistakes anachitika kalekale, yomuona mnyamata kapena msungwana omwe anayikapo effort kuti akalankhula ndi osokoneza kapena kudana ndi usogoleri, ndi nomwenu omwenu mwenu munapangisanso chipani kuti chichoke mboma chifukwa cha machitidwe anu, kuzikonda kwanu, kuzikundikira kwanu, kuziganizira inu nokha. Simuganizira ana ena ache ovutika omwe anayika mutu wawo pa njanji, omwe anamangidwa, omwe analuza katundu wawo. Mukaona amene aja lero ndi adani anu. Mukaona amene aja kuti ayimbe foni simuyankha. Lero anthu onse aja omwe ankavutika aja lero ndi adani anu. Mwapeza azinzanu anyuwani, mwapeza azinzanu omwe mukuona kuti ndi anzeru zochuluka, koma chinthu ichi chikavuta amavutika ndi ana. Ena anu mmakhala du mmabisala kwa basi. Muliponso ambiri omwe ngakhale lero mukuoneka muli kusogolo kuti inuyo ndinu achipani, mumakonda a president, kumbalinso mmatumikira ku chipani china chija. Timakudziwani. Matsiku omwe akubwera atiza kulozani kuti awo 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 munabisalatu. Lero ndomwe muli pa mtunda kumaoneka, mukumakatenga magulu ena, mukutenga zibwezi zanu, ena mukutenga ana azibwezi zanu, mwagundika kupanga zonsezo. Koma mudziwe kuti tsiku lina lache, tsiku lina lache, ine ndimalankhula izi because sindimaopa ayi kuti kuopa, koma timangopereka ulemu. Komanso sindikulankhula izi ngati meya, ayi, ndikulankhula ngati Isaac Jomo yemwe amakonda chipani cha DPP, amayenda nacho pa mavuto, pa mtendere. Ndikumamva chisoni kwambiri, ndikumamva chisoni ndi ana omwe anayika mitu yawo pa njanji, simuwapasa mpata lero. Azimayi omwe anayika mitu yawo pa njanji lero mwamba ukatenga uko azichamwali anu, eh? Lero mukuti mukufuna ma professional. Titokoze, ndimathokoza kwambiri ya President APM, koma zizonse bwana zomwe Angapange mwayi okha, amadaliranso anthu ena, anthu amenewo, kagulu ka anthu amenewo. Moyo wa greed omwe munali nawo kalekale uja, omwe mumazikundikira china chilichonse, leronso mwayambanso kamoyo kamene kachako. Kodi tipita kuti? Malo moti muyitanise lero, taonani zomwe zachitika maprimary kuchileka kuja. Anthu tikumasonkhirana kuti tigule nsalu za kampeni pomwe chipani chili mboma. Zomvetsa chisoni kwambiri. Malo moti tifatse, tiyambe kukonza chipani, kuyang'ana ma structures acho kuti ali pati, titani titani, muli busy nonsenu kumangopanga zanu chifukwa choti zikuyenderani. Muzimvere chisoni kwambiri. Ndidziwa ena muchuluka nzeru ndi audio yangayi, koma ine ndimayima pa chilungamo, ndikulankhula chilungamo because I'll lose nothing and I always stand for the truth. We need to change as DPP. We need to change our mindset. We need also to believe that people believe in us as the party because they thought that we are the ones who are going to help the people who was been suffered for that 5 years. So they are waiting to see the changes. When we are talking about changes, we are not talking about the only the president. Some of us, us who loves the party, who belong to the party, we need to give a new picture to the people. We need to give the people hope. Anthu aku Malawi anakhulupirira a president and anakhulupirira kuti ife tikalowa mboma tipanga zinthu zosinthika chifukwa tinaphunzirapo. Koma mulipo ena ache palibe chomwe munaphunzira, and apa panambokhulupirira kuti fisi ndi fisi basi, sangasinthayi. We thought kuti mwaphunzira zilango zomwe zinaonesedwa zija, mmene zinachitikira zija, mwaphunzirapo mmene MCP inatulukira mboma, koma you are still doing the same mistakes. Mudziwe Yesu ndophunzira ache. Muziakonda president ndi mtima wanu wonse, chifukwa mukamakonda president aja simapanga mistakes omwe mukupanga. Musaganize za mimba anu ndi ana anu. We need zinthu zisinthe ku Malawi kuno, anthu aone kusintha, anthu azikhulupirira kuti chomwe tinavotera chicha ndichi chomwe chikuyenda. Bwana paokha sangasinthe china chilichonse, aziyesesa mwina mwe, koma inuyo omwe muli musi muso, sinthani maganizidwe anu. Tiyeni, anthu asamangotinena kuti ife ngolephera ya. Ndidziwa kuti enani mukwiya, ndiponso mukwiye kwambiri, ndiponso sitisiya kuzuzulani until you need to change. Mubwerere, muzikumbukira kuti kumbuyo kwanu kumbu ntchentche mati kumbuyo kwabwino kusogolo kwabwino. Mwagundika atu kwambiri, mwagundika, mwagundika, ndiponso nanunso mulibe chisoni, mwagundika. Abale, chonde chonde, tiye tiyang'ane mbuyo kuti kodi kumbuyoko kuli ana angati, ana amene amamva kuwawa bwanji? Ndi mmenemo mmene a Jomo Osman akuonera makamaka pa uthenga umene ukupita kwa akuluakulu a chipani cha DPP. Inu maganizo anu ndi otani pa zimene alankhula a mfumu a mzinda wa Blantyre?